Mwaramutse neza gayo. Jewe nitwa Niyo Bonaventure, nkaba mfise imyaka 48, ubu ndi muri retraite, nkaba mba muri Rohero 2, uko muhabona hari muri Rohero 2 hafi ya clinique yitwa Lana. Hari ku munsi wa kane uruhusha ruheze, nko mu masaha 4 nagiye kugira course muri ville, ngomba kwinjira mu modoka ntangura kudadanga, guta équilibre, ndamera nabi, ndabona ko ntameze neza, nca ninjira mu modoka, ndamara akanya ndi mu modoka nk'iminota nk'itanu, hanyuma numva meze neza, nca mbandanya courses zanje, nari mfise rendez-vous ahantu. Kugira ngo mbone uko nari merewe, naciye ngenda kuraba gusoma ivyanditswe harya aha kuri Rana Clinical. Nashaka ngenda kubisoma ndabe ivyo bavura ivyo ari vyo. Hari nk'isaha 10 zo ku mugoroba. Nagomba mbere no gufungura, nca ndeka gufungura. Mpejeje kuraba televiziyo nk'isaha 4:30, saa 5:30 y'ijoro, ntangura kugira inyanya mu ntoke. Aha mu ntoke haragira inyanya iyo ikomeye rwose. Haheze akanya bitandukira mu maguru, ibinyanya nyene. Hanyuma nca mbwira abo twari kumwe, madamu n'abandi, yuko ari AVC atakindi. Je ndibaza ko ari AVC, ndibaza ko ari AVC, ndibaza ko ari AVC, ndibaza ko ari AVC. Barateba, ndakoma induru, nyarukana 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 kwa muganga. Je ndazi aho munjana, mwe tukujana hehe? Hari ahantu nzi ngaha nasomye ibintu, nibo bampaye n'agati nanyoye saa ubu ku mugoroba. Baca baranjana, hariho nka isaha 5:30, nsanga harugaye, ariko nadodoye baca baranyugururira. Nca ndavuga, ndababwira, baca bamfata bantwaye n'imodoka. Urabona kuva ngaha gushika ahantu ni nk'imetero 30, ariko barinze kuntwara n'imodoka kuko sinari nkifise. Naravuga amajambo ntiyaza, yasokoroka, narababwira ibintu ntibavyumve, ariko nkavuga hera induru, ndababwira nti nyarutsa ivyo mwumva ningoga. Baca batelefona abantu ba scanner kugira ngo baze kuntora. Banyakiriye neza kuko ni jewe jenyene nari muri urgence. Baca banyakira buno nyene, banshyira ku gitanda. Ico gitanda banshizeko bari bazanye ntuze chaise roulante, niyo banyakiriyeko, baca banshyira ku gitanda ca urgence, nca ndaryama neza. Aho ndaryamye neza mbere naciye mererwa neza, n'ibinyanya vyaciye bihera. Banyakiye neza, bari bamaze kubona ico ngwaye, bari bamaze kubona ico ngwaye, baca banyakira neza, ariko bari bakenewe yuko bagira iyo scanner yo bihuta kugira ngo bakore bamenye ico ngwaye exactement. Ko ikintu ca mbere ni ukuraba abari muri iyo domaine yerekeye AVC, nk'iyo clinique urabona ko ari clinique spécialisée, yaciye ibona buno nyene ikiguha n'imodoka ikujyana ikagushikana na destination, ikujyana muri ntubuze muri aho bakugirira scanner. Urabona ko ari ikintu gihambaye cyane rwose. Ubu n'ukuri nababwira yuko bigenda neza, para aho kuguru gusa, aho nyene n'ibintu secondaire ntazomara iminsi, ariko uko nari imeze icyo gihe, ugira ibinyanya hirya no hino, ukavuga hagire habe nta na kimwe wumva mu mubiri, hanyuma ugaca usanga watambutse bisanzwe. Ni ibintu bihambaye cyane rwose. Namwebwe nyene ndabashimiye ko mwaje kugira ngo abandi bose bazomenye ko ibintu n'ukuri ni ibintu bihambaye cyane rwose, bihambaye n'ejo bundi abantu muzabwira bazobabaze bagende biture muganga kandi basabe intervention, ntibaje kwivura ngo bivure ibi n'ibi n'ibi. Aba bibaza ko ari ibirozi atari ibirozi, bibaza ko ari ibindi bindi atari ibindi bindi. Ni ukugenda kuri uwo muganga ufise malaise, ukagenda ku muganga abijejwe. Namwe murakoze.